Mabubulunan yan. Kainin mo. Oh. Dito. Tumitingin sa akin eh. May flashlight ko. Loy-lo, dandan lang. Pasa natin Oy, Stevie. Ay na. Asa na? Nandun na. Kuhain na. Okay, babalik na naman yung paggutom na. Video natin. Oh, yun na. Dumaan na. Dumaan na nga. Kuha na? May aso kasi nakita ko lang po eh. Oh, yan. Gaano ka dyan, pusa? Dambu. May tubig ka pa ba? Meron pa. Kuro-kuro. Ayan, lemon. Kota isa. Pupulikuin natin. Matigas na yung upo. Laki o. Bilog. Collection Arlene. Koleksyon na. Puro sinampay. Maulan kasi. Bonsai. Ilak. Isa ka pa. Duyan. Dragon fruit. Maliit pa.